Learning Finnish. Lesson topic, Bathroom Basics. WC-pönttö. A toilet. WC-istuin. A toilet seat. WC-paperi. Toilet paper. WC-paperiteline. A toilet paper holder. Pesuallas. A sink. Hana. A faucet. Suihku. A shower. Suihkupää. A shower head. Kylpyamme. A bathtub. Bide. A bidet. Kylpyhuoneen peili. A bathroom mirror. Kylpyhuoneen kaappi. A bathroom cabinet. Kylpyhuoneen hylly. A bathroom shelf. Pyyheteline. A towel rack. Pyyhekoukku. A towel hook. Suihkuverho. A shower curtain. Kylpyhuonematto. A bath mat. Pyyhe. A towel. Kylpypyyhe. A bath towel. Käsipyyhe. A hand towel. Pesulappu. A washcloth. Kylpytakki. A bathrobe. Saippua. Soap. Käsisaippua. Hand soap. Saippua annostelija. A soap dispenser. Saippua kuppi. A soap dish. Hammasharja. A toothbrush. Hammastahna. Toothpaste. Hammasharjateline. A toothbrush holder. Hammasharjakuppi. A toothbrush cup. Shampoo. Shampoo. Hoitoaine. Conditioner. Suihkusaippua. Body wash. Pesusieni.
A bath sponge. Hiusten kuivain. A hairdryer. Pyyhekoukku. Saippua. Suihkupää. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.